Organizasaun sosiedade sivíl husu governu atu halo intervensaun folin foos ne'ebé sai iha merkadoria. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu Luta Hamutuk, José Alves da Costa, ba STL iha Farol, Kinta ne'e. Ita presiza iha intervensaun husi Estadu, ita-nia governu. Nasaun ida-ne'e labele, saida, empreza sira jere tuir nia gostu. Tenke iha regulamentu ida para oinsá atu regula sira-ne'e, folin sasán sira-ne'e. Ita labele halo be. Saida, tanba povu maka sei sai vítima, konsumidores mak sei sai vítima. Agora, ita-nia, saida, ita-nia ekonomia hakdasak hanesan ne'e, folin sasán sa'e to'o ita-nia kakorok, agora ne'e sira barak mak sei mate hamlaha. Nia dehan foos folin sa'e la'ós foin, maibé antes eleisaun foos folin sa'e ona, hahú husi folin dolar 11 to'o dolar 20. La hatene seidauk informasaun, kada fulan, kada semana provoka folin sempre iha mudansa, la di'ak folin tun maibé sa'e. Joanina Belo, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.